Kuv muaj. Ua yus mam do yus los? Yus do yus. Muaj neeg do koj yus mam do. Zoo nkaus tsis muaj diav xwb yom. Tsis siv diav li os. Tsis siv diav li. Cov no nqaij os ci na. Muab mam qhib qhawv qhawv. Qhov no yog nqaij ntses ci na, phas pas na, no tiag no. Noob xaus noj kom noob xaus ob theem pob tsaig ne. Lub twg rau lub twg los lawv qau to ntoos. Qau to ntoos na, tiag li no. Koj yuav muab do kiag, tus zoo koj yuav muab nyem kiag rau nqaij. Cov ntsis dhau qab. Cov no yog cov lawv hu tias, dab tsi no kwv, lawv hu papaya salad los dab tsi no? No lawv hu Meskas ntsim heev no na. Qhov no yog qhaub poob na, xav tsis li suav. Taum foob. Es cov caj nchuav kiag no los? Tsis nchuav los muab nws nyob hnab yas ko. Ces koj li nws nyob hnab yas no koj li mas. Thiab nplooj kuv mus de nplooj los tso rau. Hnab yas xwb. Muab tso hnab yas, muab tso kom hnab yas loj. Muab hnab yas mov no, hnab yas mov no coj los rau. Muab koj no me ib yam. Tso ib qho ntej rau. No ua si xwb. Li no. Muab rau hnab yas loj, yog lub ko me muab rau lub loj kuj li. Nyob tsis tau. Koj niam, ua dab tsi na, nej mus koj na. Ua ntau daim cas? Tib tso hnab yas, muaj ntau hnab yas, hnab yas muaj ntau no. Ub, qab tiag na. Nqaij os ci. Tej pov hwm pov yaum na, tsis pov. Koj pov hwm pov yaum. Mas los se. Hais hauv siab xwb. Mus deb, mus deb lawm, hais ntxhi xwb tsis hnov li os koj na. Yog peb kab eej thiab na. Koj peb kab eej. No na peb tuaj thaij neem na, coj ib tug noob xaus ntxim hlub, ib tug noob xais zoo nraug thiab. Tuaj thaij neem na. No yog ob tug phab ej no ej tseem ceeb nyob rau hauv xub tau 2022 no ne. Twb tsis tau txog 2022. Tuaj noj mov rau teb chaws dej ntws si li no. Qhawv li lauj. Yog leej twg tsis tau tuaj tuaj na. Dej ntws si xwb na. Ntawm no yog dej, qhov dej tawm nyob rau sab tuam ceeb nroog Xim Qhuaj Ras Npoos na. Qhov no yog ib qho dej tsaws tsag siab tshaj plaws na. Nej saib zoo li no tab sis mas dej tsaws tsag siab heev na no na. Nyob puag no thaij xwb na. No rau qhov puag nrad, nuj nthaib, txiv nraug ntsuag tus me npauj npaim os, dai dai no dai puag saum ntuj los. Nuj nthaib txiv nraug ntsuag tus ni no, tus npauj npaim os, dai puag saum ntuj los. Thaij no rau nej saib xwb na. Tshaib plab heev lawm yuav tau noj mov rau. Txawm ib ntsis ces ho tsaus muag thiab.